media person tumhan pini ladak khotkhoti don kam club patua klam along nangli tum akomoy nang sipi do napot nangli tumhan suri akadom nang jeri pini ladak indeng kethom khotkhoti super league 2025 labang so khela ke pa 2 pon along din kiti mate final ke pa 2 pon ini jupon iglo labang so khela kibi pon ke ilitum dak bojan constituency local MAC mate EM ilitum sar sejo ronghar sar labang so asar bura amen karlitang tung ilong kumar alang limen pensi labang so khela abang pininga bangke acak nang tiduniglo lapen labang so ka khela long khela bombang bomang hut pensi tamine mesen pensi patu pon iglo kadok kabe kacepati pon klapang bong ta klap ner kep ando klap ner kep ke patu pon penabang ke pini final ke patu la pon abang tim ke tim isi ke hai pon abang ke Bengdabil Jagriti Club lapen ke adun tu runners up abang ke Mekhong Peron Village Hentom Youth Club labang ke runners up lo labang so ki patu pon winner lapen runners up ipon det penang bong noi sitamini man of the match man of the series mate man of the tournament lapen ke do tuiglang highest scorer lapen best discipline team labang so kipi pon tado best discipline team abang ke dak Donkam Club labang so Atumphan City pon iglo lapen labang so Donkam Club Atumphan best discipline team anong kipi pon ke in the memory of late Kritpal Singh Gandhi Karlitang alangli sopo kaching hon sopo ake hai Gobind Singh Gandhi alangli hin pensi labang so best discipline team anong bangke na acak nang tiduniglo lapuson thak si labang so tournament ke cheng penta man of the match kipi pon bom a match tinalong ka man of the match ta kipi pon do labang so man of the match kipi pon along bangke CRPF officer dak khotkhoti along do Bidasing Hansi alang lihim pensi man of the match a match tinalong sa kamina tangka si tu man of the match anong ito hisapen ang tidun do lagi kelabang ke me pon sen na son sineli tum thekonik long lo lapen pininga bangke Karbi Anglong Sports Association along a general secretary sir Pankaj Teron pencheng lok board chairman lapen akhai sar Dilip Bey lapen akhai sar Persing Timu lapen Bojan constituency BDC chairman sir Sunaram Singh Nath lapen kachup hapon thu special guest ko ang bong pen dak akhai sar Khelan Bongru akhai sar Rakesh Portok bi akhai sar Rishi Rai akhai sar Rongasar Gunakhor Gotom social worker sontak taksi sar Babu Rongkhar sar Sonju Teron sar Pawan Bonglung sar Gobind Singh Gandhi lapen sar Romon Teron lapen sontak taksi kiklem ra pabangku akihai Longsing Teron Jenson Teron lapen Nili General Secretary Ajoy Nili General Secretary mane dak Nili Ilitum Khotkhoti Sports Association General Secretary Ajoy Bongrung pencheng lok kachup hapon thu aku Dil Bahadur Chhetri akihai alangli tum ansitamini nangga chipa dugdu na joini labang su pinia khela bangke mesen mi adpensi pa jupon long lo pusi ning arong pen nilihin pen kadoka via phanta suri akadom da chipa jeriklo nili president hoi Khotkhoti Sports Association a president hoi mate Karbi Anglong Sports Association IEGS hoi pen kadoka ve arata tum hanta nili la chuning ri koje khela mate patua hi nanad bangke football pupe cricket pupe ajat along noi sitamini ilitum aho or bidun ignangji ilitum arat Karbi arat bakar biang long arat kadoka ve sita aho or bidun nangji athela bang so aho or kipidun pen ilitum drugs pen chenglok arakia bustu kopima
along noi sitamini litum kachipajok ponjawat saike labang so sport sahin pen nasi litum tuniji nasi nili lamthil padingi ko epen laan si puthot nang litum phat media person tum haninga klong pen suri kardom nang pajeriksi nang litum kardom pajeriksi nili lamthing to sir ta nang litum la jagla khatu sport session nang litum na kissing ope thakla em surjon phalang tum alu gata judolap so alu than bachin jinji masa oh labang so pini do that nili lamthi long ke pamu ke than ton long le ko khai ko thi pini labang so third super league kibi pon along ilitum phananga ching honnai ilitum kaching honjot kali litum phananga ching honnai sar sujurong pharalang limina bang include pen dak donkam club a president ake hai volunteer na hin pen nat volunteer na hin pen japon si dak club hoi pen ini memorandum isiki pidun doiglo ake nang soda bustu labang ke dak donkam club along Samson Singh inti akumlin isi alangli apan labang so akumlin non next phase pen abang ini tu ma em sar nang chichwa chat pon iglo ilang budget pen abang art and culture hoi pen labang so akumlin bang dak nang parjap ikku kusi sar bang chat nang pen aku puthot ningi arong tu hongkep kido bang ke lapson hendo je labang so ground na bang ata bi chet lapula ben ihita development scheme hola pu sports hostel do MEC North Eastern Council scheme pen sports hostel nangkili do amat asap so kim bang pare pi chet ason nang nakman bi chet lo la si art feeling apanili tum badak donkam club hoi pen kachuning ridundo art feeling labang so bangke sara bang non tong sekot pen sitamini ana bangke bor ipon ignang lapen labangke pachun igvek nang la longle feeling phili pachik lama bangke puthot alang lia ko lamchak nang chipi pon triglo la si alang lipan ninga klong pen kurbang tu pajerik lo sara pan